Katal bacap jengnani naikha Bihar hasteni thangrungo Swrangsalo Mantri Okrani achukthai achuknani bagai swmai tangna thangai tongo BJP ni neta Samrat Choudhury NDA bai tiduljak katal hapangno tei haste ganagai kutum boyar tabo Nitish Kumar achukthai yakarmani ulo slaijak manino juda lam hinei wansukjakha Kotor slaijak mung jengnani naikha Bihar hasteni thangrungo Swrangsalo pandani bisingtei Mantri Okrani Nitish Kumar achukthai yakarkha Raspo wono thagai haste phari thani achukthaio yakarmani silai yafarka Nitish Kumar ajorawono bini logiwo mal khungsawono kasajak BJP neta Samrat Choudhury kathalai bisingo hasteni thangrungo juda mukhang tobuna sraino angkha lukurok tabuk oroni samungni barja katal hapangse yachak sinai katal hapangni thani ani bebakno yafarka buskango belai kotor samung tongo te Bihar hasteni kabangkok hamkrai angnai hirisaka Rajya Sabha ni MP ni swmai tangjak Nitish Kumar BJP Porishad Bodol kokchap thani neta hinei gosijakmani Samrat Choudhury no bebakno soi angkhe Swrangsalo lukbobono bini swmai tangmani panda luwajijaknai thangrungni bwkhaktei naikhe belaino nangkukmani oslaimo Samrat Choudhury no poila BJP neta deputy CM ni achukthai dadak Mantri Okrani achukthaio achuknai laithangnai bisiwo Bidhan Sabha ni jongbariwo NDA ni kaplai angmani ulo Swarashtra Daptorni barja yafarjakmani bono bisi nichini slai kabang romai Bihar hasteni thangrungni yafang yarang krak Nitish Kumar achukthai yakarmani hasteni hafango kaisa katal bachap chengai mano hini wansukjakha thangrungno tei sinai nugnai rokni bisingti nangkukmani Swarashtra Daptorni barja BJP ni yafawo klaima belaino doro angkhai hini bo wansukjakha Munger hangkorni Tarapur Gana Lokhanpur Kamini Samrat Choudhury Lalu Prasad Yadav tongmani jorawono RJD ni bisingtei thangrungo hapani 1990 bisiwo yagulo dal bidal bodolo thangai BJP o happa paithago turuk bodolni nangkukmani khoroksa adong hini bo wansukjakha tabo noknu khungo bo haino thangrung baino krongjak Samrat Choudhury bini bufa khoroksa amchaini neta Congress Samata Party RJD ni angai Tarapur Bidhan Sabha ni angai bataijak waire waino bini bufa bo bebak bukhakte Bihar ni thangrungo oslaimung Mantri Okra simi slaya thangrungni naharmung bo haino slaijak sinai hasteni hamkrai samung humung tei thansaki yagromui tongnai bodolrok katal Mantri Okrani buskango kaisa kotor apchokbo Bureau Report